Хуссар Ирыстоны телеуынынадыл ӕххӕст кӕны 35 азы. Уыцы мгъуыдмӕ йын бантыст адӕмы зӕрдӕтӕ рӕстдзинадӕй балхӕнын. Стыр куыст кодта Гуырдзыстонимӕ баст цауты рӕстӕг дӕр. Фӕлтӕрджын журналисттӕ та се сфӕлдыстадон курдиат не вгъау кӕнынц кӕстӕртӕн дӕр. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы дарддӕр дӕр стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Фӕлӕ мах дӕр фӕстейы зайын нӕ фӕнды. Нӕ амонджытӕ ӕмӕ уацхӕсджытӕ ӕрвылбон дӕр кусынц, цӕмӕй сымахӕн, нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн цӕттӕ кӕнӕм ахсджиаг ӕмӕ цымыдисаг равдыстытӕ. Зӕгъӕм, райсом программӕ Комӕй-коммӕ-йы дзурдзысты ахсджиаг темӕйыл. Цавӕрыл, уый та нын зӕгъдзӕн программӕйы амонӕг Гуыбаты Людӕ йӕхӕдӕг. Табуафси, Людӕ, рахиз-ма нӕм. Дӕ изӕр хорз, Берта. Дӕ изӕр хорз. Цы ӕрмӕг ӕрцӕттӕ кодтай нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн? Райсом мах дзурдзыстӕм хъӕуты хъӕддаг сырдтӕ кӕй тыхсын кӕнынц, йе уый тыххӕй. Бӕлвырддӕр та тугдзых бирӕгътӕ, хъӕддаг куыйтӕ, ома шакалтӕ кӕй хонӕм, уыдон, рувӕстӕ, ӕрсытӕ. Иннӕтӕ бынтон афтӕ тынг нӕ тыхсын кӕнынц, фӕлӕ уыдоныл дӕр нӕ цӕст ахӕсдзыстӕм. Ацы темӕ куыд равзӕрстай, ахсджиаг дӕм цӕмӕ фӕкаст, стӕй йыл куыд бакуыстай? Куыд, куы зӕгъӕм, уӕд канд ӕз ыл нӕ куыстон, фӕлӕ не сфӕлдыстадон къорд, нӕ къорд комӕй-комӕйыл чи кусы, уыцы уацхӕсджытимӕ. Ӕмӕ йӕ цӕмӕ равзӕрстам? Ер нӕ уый нӕ телекомпани йе ргом тынг здахы хъӕуты цардмӕ. Нӕ? Уый ӕрмӕст комӕй-комӕй нӕ фӕдзурӕм, фӕлӕ нӕ иннӕ программӕты дӕр, фӕрдгуыты, сымах информацион службӕ дӕр йӕ хъус дары уыцы темӕмӕ. Ӕмӕ ӕркастыстӕм, нӕ уый ма бынтон ӕргомӕй цӕуылнӕ ӕрдзырдтам ӕмӕ бӕстонӕй уыцы хабӕрттӕм. Ер фӕстаг рӕстӕг нӕм цалдӕр хатты хъаст ӕрбацыди горӕтгӕрон районӕй, ома, дам, адӕмы бирӕгътӕ сӕр нӕ уадзынц, канд бирӕгътӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы хъӕддаг куыйты кой дӕр уыди. Ӕмӕ бавдӕлыстӕм, ӕмӕ ӕрзылдыстӕм иннӕ районтыл дӕр, хохрӕбын ӕмӕ хъӕдрӕбын цы цӕрджытӕ ис, уыдоныл. Мӕ куыд сбӕрӕг и, афтӕмӕй ма раздӕр дӕр бӕрӕг уыди, бирӕ хъӕуты ӕмӕ бирӕ цӕрджыты тыхсын кӕны уыцы фарста, ӕмӕ йыл райсом мах ӕрдзурынмӕ хъавӕм цӕй аххосӕй. Фӕфылдӕр сты бирӕгътӕ цӕгӕйдӕр ӕви нӕ, ӕрсытӕ адӕмы бырсынц ӕви нӕ, стӕй цӕй аххосӕй цӕуы уыцы хъуыддаг, йе уый раиртасыныл бацархайдзыстӕм райсом нӕ программӕйы. Ер цӕмӕ равзӕрстат, зӕгъгӕ, куы ма фӕныхас кӕнӕм, уӕд иу ахӕм цау ӕрлӕууыди мӕ зӕрдыл. Адӕмимӕ куы фӕныхас кӕнӕм, ныртӕккӕ куыд у хъӕуы цард, кӕрчытӕ дарут, фыстӕ дарут ма афтӕ дарддӕр. Мӕнӕн бирӕтӕ фӕзӕгъынц афтӕ, кӕрчыты дарыны фадат нӕм нӕй, уымӕн мӕнӕ сӕ рувӕстӕ хӕрынц, зӕгъгӕ. Иннӕ ран иу сылгоймаг загъта, Ссыдтӕн уӕлмӕрдмӕ мӕ фырты бабӕрӕг кӕнынмӕ ӕмӕ, дам, дзы арсы фӕдтӕ федтон, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы хабӕрттӕ мах бафтыдтам кӕрӕдзимӕ, абарстам сӕ ӕмӕ сфӕнд кодтам уыцы хъуыддагыл бӕлвырддӕр аныхас кӕнын. Ис ахӕм дӕнцӕгтӕ, ӕмӕ адӕм хъаст кӕнынц, фыранктӕ сӕ бахъыгдардтой, зӕгъгӕ. Афтӕ дӕр вӕййы? Ермах амӕй размӕ уыдыстӕм Ӕрӕфы районы Стыр Дыгуры ӕмӕ сӕ бафарстам, хъӕдрӕбын нӕ цӕрынц, хохрӕбын ӕмӕ уӕ сырдтӕ тыхсын кӕнынц ӕви нӕ, зӕгъгӕ. Уӕ фосон хъыгдарынц ӕви нӕ. Ӕмӕ йӕ бӕлвырд сӕхӕдӕг нӕ загътой, чи сӕ хъыгдары, сырдтӕй уый, фӕлӕ, дам, ӕвӕццӕгӕн, фыранк у. Ныр ӕй афтӕмӕй уынгӕ нӕ фӕкодтой. О, йӕ цӕстыл куы фӕхӕцид, дзырдӕн зӕгъӕм, кӕнӕ та уӕд фӕдтӕм ӕркӕсын хъуыди ӕмӕ уӕд цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый нӕ фембарынц, кӕнӕ йӕ къам сисмӕ цӕуӕд зоологтӕм ма ахуыргонд адӕммӕ арвит, нӕ, кӕнӕ та исты сбӕрӕг кӕ. Ӕмӕ уӕд бӕлвырддӕр зӕгъӕн уыдаид, чи уыди, стӕй фосы куыд ныттонынц ӕмӕ куыд бахӕрынц, уымӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ вӕййы, цы сырд бабӕрӕг кодта, уыцы хъӕуы цӕрджыты еумӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уый франк сӕ бахъыгдардта ӕви нӕ, уый мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ райсом сбӕрӕг уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Ӕрӕфы районӕй дӕр нӕм кӕй ӕрбацӕудзысты еумӕ. Фӕхуыдтам та цуанӕтты хӕдзарады минӕвӕртты куыд Ӕрӕфы районӕй дӕр, афтӕ нӕ республикӕйы сӕйраг куыстуатӕй. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ууыл. Стӕй ма махмӕ кусдзӕн комкоммӕ бастдзинады телефон. Адӕмӕн сӕ бон уыдзӕни сӕ фарстытӕ раттын, уымӕн ӕмӕ дзуапп чи дӕтдзӕн сӕ фарстӕн, уыдон сты сӕрмагондӕй уыцы хъуыддагыл чи кусы ӕмӕ чи архайы, уыдон. Ӕмӕ сӕ курдиӕттӕ дӕр сӕ бон зӕгъын уыдзӕни, разы цӕмӕй сты ӕмӕ цӕмӕй не сты, уый тыххӕй дӕр сӕ бон зӕгъын уыдзӕни. Иудзырдӕй, ма Ба ма фӕтӕрсӕнт ӕрбадзурын ӕмӕ-иу зӕгъӕнт сӕ фарстытӕ. Иу ахӕм хъуыддаг ма вӕййы бирӕтӕ фӕнды мӕ уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ кӕд раздӕр нӕ программӕ комӕй-комӕй дзырдтам сӕрмагондӕй иу хъӕуы кӕнӕ иу районы тыххӕй, уӕд ныр дзурдзыстӕм иу риссаг фарста цавӕр хъӕуты тыхсын кӕны йӕ уый тыххӕй. Ӕмӕ-иу гӕнӕн уыди афтӕ, ӕмӕ адӕм кӕмдӕр ӕфсӕрмы кодтой ӕрбадзурын дӕр, миййаг нӕ нӕ хъӕуыхицау мын мӕ хъӕлӕс куы базона, зӕгъгӕ, мах ӕй куыд ӕмбарӕм, афтӕ нӕ. Ӕмӕ-иу уымӕ гӕсгӕ кӕмдӕр ӕфсӕрмӕ кодтой, кӕмдӕр тӕрсгӕ, фӕлӕ иугӕр хъӕуы цӕрджытӕн риссаг фарстатӕ и, ӕмӕ сӕ мах нӕхимӕ уыцы бӕрнондзинад дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ уыцы фӕндон райстам нӕхимӕ сын сӕ зындзинад куыддӕр фенцондӕр кӕнӕм, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддаджы ӕфсӕрмы дӕр нӕ хъӕуы, тӕрсын дӕр дзы нӕ хъӕуы, уымӕн мӕ риссаг фарстайыл дзургӕ куы нӕ кӕнай ӕмӕ дӕ цы тыхсын кӕны, уый куы нӕ сдзурай, куы нӕ йӕ суадзай уӕлӕмӕ, уӕд дын дӕ хъуыддаг ӕмӕ дӕ риссаг фарстайы тыххӕй дӕр ничи базондзӕн. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы дзурын. Ӕмӕ райсом ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм адӕммӕ. Мах дӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, бирӕгътӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕддаг сырдтӕй дӕ уазджытӕ кӕй нӕ фӕтӕрсдзысты, стӕй дӕм цӕрджытӕ дӕр кӕй дзурдзысты. Цымыдисаг программӕ дын рауайдзӕн. Мах.